Kodi zimene timamva pa social media nthawi zonse ndizoona? Kodi nchifukwa chiyani nkhani yakale yomwe anthu anayiwala ikubweranso mwadzidzidzi? Ndani akulankhula zoona ndipo ndani akufuna kungoyambisa chisokonezo? Lero tikufotokoza mozama nkhani yomwe yakhudza dziko lonse la Malawi, nkhani ya imfa ya woyimba wotchuka Grace Chinga ndi mikangano yomwe ikukhudza dzina la Prophet Shepherd Bushiri, komanso mawu amphamvu ochokera kwa mwana wake Steve Special. Ndipo musachoke chifukwa kumapeto kwa videoyi zinthu zizikhala zomveka bwino kuposa kale lonse. Ndipo kuti mudziwe zambiri tikhalani pomwepo kuti mumvetsere zonse zimene tiyikambe. Khala ndipo mpaka kumapeto kwa videoyi. Ndipo mu video mtsiku lero muli ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Koma mwina funso nkumati Grace Chinga anali ndani? Grace Chinga anali mmodzi mwa oyimba nyimbo zauzimu omwe anakhudza mitima ya anthu ambiri ku Malawi. Nyimbo zake zinali zolimbikitsa chikhulupiriro, kupereka chiyembekezo, komanso kulimbikitsa anthu pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Anali munthu wodekha, olemekezeka, komanso wokondedwa ndi anthu ambiri. Chifukwa chake imfa yake inakhudza anthu ambiri kwambiri. Zaka pafupifupi 10 zapitazo nkhani inatuluka yakuti Grace Chinga wamwalira, ndipo nthawi imeneyo zinadziwika kuti anamwalira chifukwa cha matenda. Anadwala kwa nthawi yochepa, palibe umboni uliwonse wosonyeza kuti panali chiwembu, ndipo anthu ambiri analandira nkhani ndi chisoni, koma anavomereza zomwe zinanenedwa. Nkhaniyo inatha pamenepo, kapena timaganiza kuti inatha. Mwadzidzidzi patapita zaka 10, Peter Nsambo anayamba kufunsa mafunso pa Facebook. Mafunso monga, kodi tsiku lomwe Grace Chinga anamwalira ankachokera kuti? Nkuti funso ili ndi limodzi mwa mafunso limene linadzutsa maganizo a anthu ochuluka kuno ku Malawi. Ndipo funso ili lidalembedwa pa tsamba lake la mchezo la Peter Nsambo. Ndipo funso limene anthu ankazifunsa lidali lonena kuti, kodi Peter Nsambo polankhula zimenezi ankatanthauza chiyani? Kodi ankadziwa china chomwe anthu ena sakudziwa? Kapena ndikungofuna chidwi pa social media? Apa ndi pamene mikangano inayambira. Mafunso komanso maganizo osiyanasiyana adaperekedwa maka pa nkhani imeneyi. Anthu pa social media anayamba kugawa malingaliro osiyanasiyana, kupanga mafiyore awo, kulumikiza anthu osiyanasiyana ndi nkhaniyi. Ndipo dzina la Prophet Shepherd Bushiri linayamba kulowesedwa mu nkhaniyi. Koma funso lalikulu ndi ili, kodi pali umboni uliwonse kapena ndikungoganiza chabe basi? Bushiri sanakhale chete, ndipo iye ananena momveka bwino kuti sanakumanepo ndi Grace Chinga, ndipo pa nthawi ya imfa yake iye anali ku South Africa, ndipo akukanira zonena zonse. Izi zikutanthauza kuti mbali yake akuti nthawi iye anali asali kuno ku Malawi, ali mdziko limeneli la South Africa, ndipo nkhani ilibe madziko. Mwanjira ina ilibe kulumikizika kulikonse kwa iye ndi Grace Chinga mu nthawi ya imfa yake. Apa ndi pamene zinthu zinayamba kusintha kwambiri, ndipo mwana wake wa Grace Chinga, Steve Special, analowa mkati mwa nkhaniyi. Ndipo mawu ake wanena momveka bwino kuti amayi ake anamwalira chifukwa cha matenda, ndipo palibe munthu amene anakhudzidwa. Zonena zonse zomwe zikubwera tsopano ndi zabodza. Komanso wanena kuti akudabwa ndi momwe Peter Nsambo akubweresera nkhaniyi patapita nthawi yayitali chonchi, ndikutitu pafupifupi zaka 10 zapitazo. Izi ndi zofunika kwambiri chifukwa mawu a m'banja nthawi zambiri amakhala pafupi ndi choonadi. Tiye tione mbali zonse modzama. Pali munthu yemwe akufunsa mafunso opatsa chidwi, komanso okayikitsa, opangisa kupereka maganizo osiyanasiyana. Peter Nsambo yemwe akumalankhula mfundo zina zimene anthu akumaperekera maganizo awo, kunena kuti zimene akulankhula Peter Nsambo pali chinthu china chachikulu chimene iye akudziwapo, koma mwina gulu la anthu silingakwanise kumumvesesa chifukwa chona zoti chinthucho ndi chimodzi mwa zinsinsi. Koma mwina funso nkumati Bushiri ndi Peter Nsambo akulumikizana motani? Nkhani ndi yakuti
kuti Peter Sambo wakhalapo phatiphati kapena kuti mmodzi mwa anthu oyandikana kwambiri ndi Prophet Shepherd Bushiri, ndipo mu nthawi ankakhalira limodzi mdziko limene lija la South Africa. Ndipo ngati mumatsatira bwino social media, pa nthawi yangodusayi Shepherd Bushiri anatulutsapo chikalata choonesa kuti Peter Sambo anamuchosa ntchito kamba kunena kuti ankafuna kuchita kidnap kapena kuti ankafuna kuchita chipongwe ana ake ameneyi Prophet Shepherd Bushiri. Ndipo mawu ake modzikanira Peter Sambo anakana, ndi pamene panayamba kuphulika nkhani zooneka zododomesa zowumisa mate mkamwa, zopangisa thovu mkamwa kuuma ndi kusowesa choyankhula. Zimene zina mwa izo ndi zopirika mafunso komanso zopasa mantha kunena kuti kodi nkhanizi zikutitengera kuti, chifukwa pa tsamba lake la Peter Sambo panalinso nkhani ina imene inali funso lonena kuti kodi James Nii yemwe adali wa press team adapita kuti, kodi yemwe adamupha ndi ndani. Ndipo mawu ake Peter Sambo ku comment section anagwiritsa ntchito mawu onena kuti Mesa ankagonana ndi akadzi wako. So nkhani zododomesa zimene zikuchitika pansi pa nkhani imeneyi. Kuchokera tsiku limene Prophet Shepherd Bushiri adachitidwa interview pamenepo pa Times Exclusive, ndi pamene payamba kuphulika nkhani zododomesa ndi zopasa mantha. Koma funso lalikulu ndi lakuti kodi yemwe akukamba zoona ndi ndani. So pali munthu yemwe akuimbidwa mlandu, yemwe akudzikanira, yemwe ndi Prophet Shepherd Bushiri, ndipo mawu ake akuti akungofuna munthuyu kupeza chidwi cha wanthu, koma zoona zake zenizeni sakudziwapo kanthu pa nkhani ya imfa ya Grace Chinga, imene ndi imfa ya mmodzi mwa odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi maka pa nyimbo zauzimu, yemwe anakwanisa kumveka kwambiri mdziko lino la Malawi. Ndipo nkhani ina ndi yakuti banja lake likunena kuti palibe chilichonse. Choncho ngati palibe umboni wolimba, kodi tiyenera kukhulupirira chiyani? Ndi funso limene likudzungulira kuti mbali zonse zikukamba zawo. Peter Sambo akubweretsa nkhani yoonesa ngati Prophet Shepherd Bushiri amakhuzidwa ndi kuphedwa kwa Grace Chinga, pamene mwana wa Grace Chinga yemwe ndi Steve Special akudzikanira poyimirira mbumba kapena kuti banja kunena kuti m'bale wake amene ndi mayi wake sanaphedwe ndi aliyense, koma imfa ya natural kapena kuti imfa ya chilengedwe imene inu ndi ine tingakwanisенso kufa ngati tadwala kwambiri. So ngani imeneyi ikutipasa maphunziro osiyanasiyana. Koma phunziro lalikulu ndi ili: osakhulupirira chilichonse cha pa social media mosavuta, ndipo mafunso si umboni ndithu, ndipo fiole si zoona. Phunziro kwa anthu onse ndi akuti nkhani iyi kutiphunzitsa zinthu zazikulu. Ulemu kwa anthu akufa ndi banja lawo ndi zofunika kwambiri. Kufalitsa nkhani zopanda umboni kungavulaze anthu ena, ndipo social media si nthawi zonse imabweretsa choonadi, ndipo nthawi zina anthu ena amangofuna kukopa chidwi komanso kufuna kukhala ndi ma views kapena kuyambisa mikangano. Koma funso ndi lakuti kodi choonadi chili pati? Malinga ndi zomwe zilipo pano, banja likuti imfa ya Grace Chinga ndi imfa ya matenda basi, ndipo Bushiri akuti sanakhuzidwe ndi imfa imeneyi, ndipo palibe umboni watsopano omwe waperekedwa. Choncho choonadi chikuoneka kuti sichinatsinthe, chimene tonse inu ndine timadziwa kuti Grace Chinga anafa imfa ya matenda. Padakali pano zimene zili stand still ngati umboni ovomerezeka ndi okhawo, kupokhapokha patazabwera umboni olimba umene uzapezeke, umene uzabwerenso choyera ngati pali chinthu china chake chimene chili chobisika. So nkhani kutiphunzitsa kuti osati chilichonse chomwe chimabweretsedwa pa social media chimakhala chatsopano, ndipo osati chilichonse chimene chimamveka chachinsisi chimakhala choona. Kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi mukukhulupirira mawu a banja kapena mukuganiza kuti pali china chake chimene chikubisika? Ndipo Peter Sambo ndi mmodzi mwa mboni ya zomwe zimene zikubisika. Inu muli mbali iti? Choncho lembani maganizo anu mu comment, ndipo musayiwale kuchita like, subscribe, ndipo gawani video iyi kwa anzanu ngati ndi pa Facebook. Choncho tiye tionanenso mu video ina yotsatira. Zikomo kwambiri chifukwa choonera komanso kukhalapo kufikira pa mapeto. Ndipo mu video ya mtsiku wa lero mudali ndine wanu wandabi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musayiwale kuchita like komanso subscribe pepeza ndikuonera Samba Vita YouTube channel. Until next video, bye.